¿Cómo están, gente de YouTube? Estamos aquí con un nuevo video para el canal. Esta vez de hacer una fogata con 3 amigos. Se los voy a presentar. Ella es Esmeralda, Justin. y tú. Chicken, Ok, vamos a hacer una fogatita. Necesitamos 3 bolitas. 3 velitas, un encendedor. Estos los pueden conseguir en Bodega Aurrera, la grandotota, y estos úsalo, úsalo porque no se pueden quemar. No, Vamos te a lo prender las velitas. Ay, me quemas, hija mía. Desde aquí da calorcito. Me va a quemar. Ay, no. Estamos haciendo. No, Ándele. Pero de volada te lo doy. no. Hágatelo, pero Ok, vamos a necesitar Y bombones y un fierro, bombones, un palito. un fierro de los que sea. yo necesito un cigarro. A ver, ya dame. No sé qué era, es para el perico. Es para mi ¿Listo? compañero. Ya sí quedamos para el compañero. Ven. Ya no sabe ni mal. Lo Y va a aquí probar. tenemos nuestras cajitas. Nuestro mostrador. Aquí tenemos nuestras cajitas ya con nuestros bombones. Ujú. Y aquí tenemos más velitas por si se nos acaba. Oh, bueno, miren, aquí está un bombón ya hecho. Muy rico. Nada más no tan quemado. Ten. Porque uno tan quemado. No tanto, pero. Ok, vamos a hacer otro. Permítanme. Ok, gente. Pero nomás así caliente, no tan Esta vez, No, yo quiero unos. niños, yo quiero déjenme unos hablar. sin quemados. Esta Sí, vez van a así no ser de tanto 3. quemados. Yo los voy a hacer de 3. Ok. Sí, caliente. Yo creo que como es puro plástico se inflan mucho. ¿Así? Ok, perdón por el ruido de ahorita. Ok, ¿quién quiere estos? Yo quiero el de estrella. Yo quiero el de estrella. ¿Así? Ahora dame uno, el primero. Yo lo quiero ir a. Mira. ¡Ay, quedó una mermeladita! El Miren. mostrador lo probó. Miren. O sea, estos sí se los están comiendo. No sé por qué. Órale, pues ya. Si me enfermo, los voy a demandar. Ok, permítanme un momentito. Ok, gente, voy a hacer uno para un compañerito. Así. Voy a hacer uno yo, ¿Así? pero... A ver, Ok. ¿Me puedes Yo voy a hacer uno, pero no va a ser tan quemado porque entonces Es que- es para él. Para él, y a él casi no le gustan los... Bueno, es que los bombones quemados son baja en calorías. Me buscan por la calle Ámbar. Ay, me están quemando. Dice que por dónde vive el Austin. Por ahí búsquenme. Me buscan o si no me los puteo. Cállate. Ok, gente de YouTube, vamos a hacer unos no tan quemaditos. Así. Póngame like o si no también ¿Listo? me los Aquí puteo. están. Ay, Oh, mira. Ok, esto ha sido todo por hoy. Nosotros vamos a seguir aquí, que ya se me ensució mi celular. Se quedó negrito. Ok, por favor denle un like, suscríbanse y hasta luego. Adiós. Adiós. Si no das like, te prometo que voy a tu casa y te... Adiós.